Last game for 2023. Let's go. 2022. Happy New Year, y'all. Happy New Year, 2023. Hey. Still here? Still here. Still alive and balling. That's it. Ball is life. Oi. Don't run away. Happy New Year. See you next.
Sa Terra Verde Group nila, kung may nagbebenta ng ganyan, meron. Sila ka, basta damagod na ka. Sa mga naman tayo balat, may traum. Basta birthday boy eh. Ano mo tayo mapag-garden naman? Kaya na pumuntos. Ada gaya ni gelombang nak berapa? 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 Ada gaya
Happy New Year, bro. Welcome, bro. Baik ya, mamen ng tong, ha? Game. Happy New Year. Happy New Year. World Peace. Okay, go, boys. Wait. 2023 na. Hindi magkakasama. New Year na, wala pa rin. Ka ba? Draft pick. Oh, ito na. Your 5 versus their 5. Done. Kailangan may mag-mediate pa. Okay. 2022, man. Yeah, no. Dunk. PM, shift yung mga bata. Baldog! MVP! Ah! Oh, boot! Happy New Year, mga bro. Happy New Year, bro. Happy New Year, sexy. Putang na pila-pila na doon. Happy New Year. Marites, oh. Marites. And last two. Last one. Baldog yun close. And that's when you know you fuck up.
mga ating ko, lunit-lunitos ah. Score, score! One on! Tapik niya. Hindi, hindi. Tapik niya. Hindi, hindi. Tapik niya. Tapik niya. Tapik niya. Tapik niya.
Good. Hindi humawi ganun eh. Kalaban
laban mo, isa lang pa ay. Sama, sama, sama. Diba, yan. Boom. Gol. Gol. Boom! Foul, foul, foul! Go, go! Woo! Let's go, Dave!
Oy, katad. Binawian. Small dick energy. 2, 3. That's it, guys. That's it.